Rezultat je broj 479, Sašo Apostolovski, Jugoslavija. Ove godine preskočio 227 cm. Zapadno skakalište skok u vis. Rezultati treće grupe 200 metara muškarci objavljeni su na velikom semaforu. The results of the first heat, 200 meter men, are shown on the main scoreboard. Les résultats de la troisième série 200 mètres hommes sont affichés au panneau électronique. Na istočnom skakalištu Panayotis Kodaksakis, Grčka. Centimetra. Četiristo metara prepone muškarci predtrka prva grupa. Raspored natjecatelja po stazama objavljen je na velikom semaforu. Dvojica prvoklasiranih